Vinaka vakalevu tale turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Anau. Vinaka, io. Dua na kila da raica beka. Ka ni warai na besi ni yaqona, Mike, na ka mo caka mai vei keirau na wekamu. Me dua na isevusevu. Dua na isevusevu. Awa, awa, na qai tovolea vakamalo vei, baleta e draki batabata tiko qo. Okay. Qai na rumu dou tiko kina qo, na batabata tale ga tiko kina qo. Me kau sara mada ga mai na yaqona qori, na yaqona ni gau qori. Awa, dua na sa ko sara ni gunuva. I tavale. Io, io. Ko na gone ni gau ko tiko mai na yaqona qo. Oi, nomu sa ka tavale tale vei au. I tavale, awa, raica na gone ni vanua levu qo, ko sa veigunuva tiko na yaqona ya, na caka rawa mai. Dua na siga au na qai kauta yani vei iko. Mataqali kerekere. Io, ko na waka yabaki 5, me qai mai vei turaga tau. Io. Io, mo nanuma ga na job na mo ko iko dodonu lai cakava tiko ni sa oti na gunu yaqona. Io. Io. Ya mo na cakava rawa qai mai gunuva na yaqona qo. Cakava taudua. Loma ga loma mo molikaro, molikaro. Molikaro. Da raica tiko na vica na siga sa oti, dua na post, a post-taka tiko na kavetani ni timi ni Fijiana Drua. Io. Io. Nona taroga tiko e so na, so beka na allowances. Io. So na ilavo dodonu me saumi vei iratou na lewe ni timi. Io. Oi. Se sega tu ga ni se sauma na Fiji Rugby Union. Ia da vakavinavinaka ni sa qai vakaraitaka na Fiji Rugby Union. Io, na ilavo kece a lavaki ka dodonu me saumi kina Fijiana Drua. Io. Vata kei na timi ni Fijiana Drua. Io. Sa saumi oti kece. Totoka. Na ilavo. Sa vakavinavinaka kina Fiji Rugby Union Trust Board. Io. Ni sa vakadeitaka sara ga ya ena siga nikua. Io. Na ilavo kece. Right. Ka lavaki ka dodonu me saumi vei ira na players, na travelling allowances, na ka kecekece, na costing kece, ka dodonu me saumi vua na timi ruarua, na Fijiana Drua. Right. Vata kei na timi ni Fijian Drua, sa saumi oti kece. Sa vakavinavinaka kei na Fiji Rugby Union Trust Board. Io. Ni sa vakadeitaka na itukutuku ya ka ratou sa bose vata kina. Oi. Kei na manidia beka ni timi ni Fijiana Drua, io, o Vela Naucukidi. Io. Sa vakaraitaki kina na veika kece qo, ka sa da vakavinavinaka kina kei na Fiji Rugby Union Trust Board. Ni sa vakadeitaka ya nikua na ilavo kece, na allowances kece ka dodonu me saumi vei ira na timi ni gone yalewa, Fijiana Drua kei na Fijian Drua, sa saumi oti kece na ilavo ya. Totoka, wananavu. Au a tukuna, io, au a tukuna tiko na macawa sa oti atu, kila e dua na cala ena rawa ni na vesu kina o itubutubu, o tubutubu turaga kei tubutubu marama, io, drau sega tale ni veilewai. Io. Drau vesu ga, drau sa kau sara ga i vale veivesu. Io. Qo na cala ni nodra vakaweleweletaki na gone, io, se na yacana vakavavalagi na child negligence. Io. E ca na nanoa beka, io, nanoa. Io. Nanoa sa qai kune kina e dua na gone, dua na cauravou lailai. Mai Nadi. Io, dua na cauravou lailai. Ka ripotetaki tiko ni a yali tiko mai nodratou. Dina sara. Qai laurai na cauravou lailai qo ni stroll tu mai gaunisala. Io. Voleka yani legalega mai Nadi. Oi. Wow. Stroll duadua tu i gaunisala na gone lailai qo. So. Dau bale tu i gaunisala, sa qai vinaka ni ratou qai kunei koya na ovisa. Ratou sa qai kauti koya na police station, sa qai lai vakatarogi, sa qai qiriti o nona na, sa qai gole yani, sa qai lai kauti koya mai. E liu na taro da taroga kina. Io. A cava lai taubaletaka tu i gaunisala? E? E tiko mai vei? E tiko mai vei? Vakacava na nona taubale? Qori. Io, sa kerekere tiko ga kina na tabacakacaka ni ovisa. Io. Meda dau qaqarauni sara na itubutubu. Io. Meda qarauni ira na gone. Dou vakavinavinaka. Sa komenta na Facebook. Na child negligence ya na yacana. Ya, koya o rai tale ni o veilewai na. Io. O rai tale ni o veilewai ta. Right. O vesu ga qo, o sa kau sara ga i vale veivesu. Nomu vakaweleweletaka dua na gone. Io. Rawa ni na yaco vua na mavoa, rawa ni na kau tani sara kina nona bula. Io, ena nomu vakawelewele. Ni so na marama. E, sa ena nona dodonu e dua na marama. Ni sa Facebook tu qo na. Right. Ni sa vakairova tu qo ko na nona telefoni. Oti a kuma. Ke qai o gone boto mai gaunisala, e cici ni gaunisala. Io. E wele toka ko na Facebook. Ya na nona dodonu e dua na marama me Facebook. O koya ni rai toka na telefoni. Ei, kauti koya mai, e? Io. Rai toka na telefoni. Io, o gone qo, taubale tu ga mai nodratou, sega ni macala tiko vei nodratou vale. Ko gone qori? Stroll sara tu ga ko e gaunisala na gone, gone qai taubale duadua tu. Qai ratou lai raici koya ga na ovisa mai voleka yani legalega mai Nadi. Sa qai kauti koya mai. Io. Sa qai mai maroroi koya toka na police station. Io. Sa qai qiriti o nona na. Sa qai gole yani me sa qai lai kauti koya mai. Io, dau yaco vei ira na marama tina, e dua nodratou misi kutu. E? Qori. Nodratou veicala kutu. Wele. Wele, io, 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 io. Oti sa me dua dede rogo kisi mira sa tu wele, dau vei, dau mada kena regu. Qori, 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 qori. Sa dau yaco sara qo, dau sa dua rua na yau, e? Io. Dua tale ga na gone yalewa e yali tiko na gauna qo, sega ni macala vei au se sa kune se sega. Yaca ni gone yalewa qo Filomena Veniana. Io, levu sara, io. Yabaki 18 na gone yalewa qo. O koya se otioti sara ni gauna se laurai kina mai nodratou mai Nakasi. Io. Ena ikarua ni siga ni vula qo. Oi. Yaca qo sa ika15 tale ni siga nikua. Io. Karua ni siga. Io. Koya se yali kina mai nodratou. E tukuna ni a gole ki cakacaka. Io. Nona gole ya se sega tale se laurai mai nodratou. Oi, sa gone levu. Io. Yabaki 18. E laurai sara ko i Suva. Io. Laurai sara ko na koro turaga i Suva, dua na siga. Oi. Ratou qai mani vakasaga tiko mai nodratou, me ratou qiriti koya na nona talevoni. Ratou saga me ratou contact-taki koya va na Facebook. Io. Sega sara ga, ratou vaqiriti ira na dui wekadratou. Io. Ratou nanuma de na tiko kina na gone yalewa qo o Filomena. Kevaka iko sarasara tiko mai na Dina, leqa rogo qo, io. Ena yakavi nikua Filomena, ratou sa leqataki iko sara vakalevu mai vale. Kevaka iko sa rere na lesu tale ki vale, tovolea qiri mada ga. Qiri mada ga vei dua mai vale, tukuna ga na vanua iko tiko kina. Me rawa ni soli na vakacegu vei ratou mai vale, me ratou kila ni o se bula tiko na vanua tiko kina qo. Qo sa oti na cudru mai vale, e? Sa oti na cudru mai vale. Filomena Veniana. Io. Filomena Veniana, na yaca ni gone yalewa qo, yabaki 18. Io. Ka sa da kerea na lewe ni vanua, da sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Kevaka e dua e kila na vanua e tiko kina na gone yalewa qo, ke rawa ni na qai veitaratara ga yani kina Crime Stoppers. Io. Ena naba ni talevoni na 929. Mo na tukuna kina na vanua e tiko kina na gone yalewa ka yali tiko qo. Filomena Veniana, yabaki 18. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.